Monjuli pen Rongdo Teron Longpai adak kilometer 4-vet atovar kaselam anta kasa-oi. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, PMGSY amen pen havar arat rong rup arlo kepachingthurji aphan pura KAAC mate Team Karbi Anglong atum pen bangso scheme amen pen havar hapat rong rup arlo kedo-an setame bangso amen pen tovar iksip selam piponsi rat aphan kedam kevang kacheleng kejoike avarsai piponlo. Lason thakthaksi laso scheme pen puthot Hamren PWD division keparlopon atovar amen MR07 Monjuli pen Rongdo Teron adak setame kilometer 4 ajak kepaselam ponji aphan pura contractor kachekrong angtan pen kevang akechi aso Subhas Nara pu abangphu aphan laso atovar kaselamji aphan arpu pekponlo. Bonta Subhas Nara abangke amethang ali aphan kachemathalok ajok tovar keklem kemesenji aphan cheroktok arat atum pen kachopudun anta lam mare klintedet ajok tovar kachethar pen kevaksaide ajok havar arat ning kangsamsi chepaklangponsi bangso tovar kaselampon pameji aphan rat pen pachiniponsi. Contractor keklem anam bill kachelong daprangji aphan quality avepin atovar kasemar angthek klangtan pen havar arat kechokche jongdun setame ardi pipe pusi akoipi. Subhas Nara contractor klembangphu akam kasai-oi angthek tovar selamdet pen chiklo ejon plengple ako anta gari motor chelengno dak anpin pusi havar arat atum pen jongpon. Kilometer 4-vet atovar adak kaselam ningkan isi angbong pen batai 2 an tovar kevak adim cheselam thunangkok pulote keme-o asai keklem abang kali puke KAAC kachari anparta PWD asaiphu Subhas Nara pen final bill kachepalongji aphan kedamtang Aru chiklo niphai 6 arni arve kejang thekthik ahutsi black topping kasemar aphi thu mohor nepponsi damjuisi final bill abangke chepalonglo pusi cheroktok arat atum pen ningjepon. Bonta isi kemang humeme alam abangke kaike Karbi arat atum kachesong arni pupe arve pupe kachesong ke keche kebe aso atum aphan Karbi Anglong arlo pen plung nangji pusi chesonglo. Bonta nonthu abangke keche kebe aso aphan kiplung thuji kalisi Karbi Anglong arlo kachingthur amo apharman atangka anta pecholong thulong lok ke kethetan manghumeme alamlo mate isi charjumeme alam asonsi nangmandetlo. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.